Kiumukania rita ria mbere king'ang'a-ini gitumi giake gia guthama ngwataniro ya One Kenya Alliance, mutongoria wa ANC Musalia Mudavadi augite ikinya riake riumanire na guikia ndurumeni ngwataniro eno iria augite kuringana na woni wake iraterefwo kuma thingira wa iregi gitumi kiria gwetete gia kumitiganiria na kuruga mwena wa munini wa president. Lakini nikapiga darubini, nikaangalia, nikaona kumbe hii oka mimi nafikiri iko sawa na kumbe ni subsidiary ya Azimio. Kenya Kwanza inataka kuleta umoja na upendo kwa wananchi wa Kenya. Tutalainisha mambo ya elimu mpaka mjue watoto wenu wanasoma namna gani, wanafika kiwango gani. Mwena wa Naivasha kuria arumiriri yake na munini wa president rungu rwa ngwataniro ya Kenya Kwanza matwarite kambeini ciao, atongoria ya mahunjitie ndumiriri ya thayu gatagati ka muingi kuona gicigo giki ni kimwe kia iria cianagumirwo ni ngahiha cia thutha wa ithurano nene. Mkono, asanteni. Atongoria aria maranyita mbaru mwahoyo moritie mutongoria wa ODM Raila Odinga gugetikira maumirira angikahotwo githurano-ini tukite. Unajua project sisi tumekataa muradi wa serikali. Sisi tutamchunga Uhuru Kenyatta akistaafu, tutachunga yeye ako na pension, tutaendesha kazi yake amebakisha. We just want your firm, unequivocal commitment that you will accept election results. Family, sisi kama vijana na Wakenya hatutakubali siasa yenye watu wanapigana tena. Kiribotera Inooro TV, njĩtagwo Anĩ Ngigĩ wa Nyamu.